Тыйыс тымныылаах Сахабыт сиригэр муус болгуо үрдүгэр олох олорор дьон дьарҕа буолар араас ыарыынан, үгүстүк уҥуох, сүһүөх ыарыытынан ыалдьара баар суол. Дьокуускайдааҕы комплекснай медицинскэй проблемалары чинчийэр научнай киин стационарыгар ревматология салаата быйыл 2023 сылтан туспа отделение быһыытынан үлэлиир. 2022 сыллаахха терапия салаатыгар 674 ревматологическай ыарыһах киирэн эмтэнэн тахсыбыт буоллаҕына, быйыл бу сыл аҥарыгар 475 пациент эмтэнэн таҕыста. Манна республика араас муннугуттан кэлбит ыарыһахтары хас биирдиилэрин сыныйан көрөллөр, ханнык эминэн эмтэммитэ хайдах дьайбытын анал реестргэ киллэрэн, чинчийэн көрөллөр, эмтииллэр. Отделениебытыгар биһиэхэ республика туох баар муннугуттан элбэх киһи киирэн эмтэнэр. Биһиги манна ревматоидный артриты, анкилозирующие спондилиты, васкулиттар диэн именно ревматологическай ыарыылаах дьоннору эмтиибит. Ол аутоиммуннай, аутовоспалительнай ыарыылаахтар диэн ааттыыллар. Эбэтэр системнай ыарыылаахтар диэн. Ол аата сүһүөх эрэ ыарыыта буолбатах, атын ис органнар ыарыылара эмиэ киирэллэр. Саха иһигэр олорор дьон ордук остеопороз ыарыыта баар биһиэхэ. Остеопороз тыналата уҥуох көбүрүө буолар диэн, тостумтуо буолар диэн. Тоҕо диэн биһи манна күммүт аҕыйах, микроэлеменнарбыт аҕыйахтар. Ол гынан баран биһи остеопороһу ревматолог эрэ эмтиэхтээх буолбатах, остеопороһу терапевт эмтиэхтээх, эндокринолог да туох бараас барыта эмтиэн сөп. Онтон биһи сүрүннээн манна отделениеҕа хаамай элбэх ыарыһахтарынан буолаллар анкилозирующий спондилоартрит группатын ыарыыта диэн буолар. Онно хас даҕаны ыарыы киирэр. Сүрүннээн болезнь Бехтерева диэн. Тоҕо диэн биһиэхэ буолна HLA-B27 ген баар диэн этэллэр, төһөннөн хоту олорбут оччонон ол ген элбэх диэн. Ол гынан баран билигин бүтэһик ревматологическай наука этэринэн HLA-B27 эрэ ген сүрүннээн ити ыарыыны ыҥырар диэн буолбатах, кини элбэх фактортан үөскүүр. Ол аата эмиэ тыйыс условияҕа олорорбутуттан, микроэлемент тиийбэтиттэн, инфекция да баар буоллаҕына үөскүөн сөп уонна өссө билигин миоф мутацияны эмиэ сабаҕалыыллар. Оттон биһи эмиэ кэтээн көрүөхтээхпит. Ол хайысханан үлэлээн саҕалаан эрэбит. Прямой наследование буолбатах, наследственникка киирбэт кини. Ол гынан баран биһиги ыарыыларбыт прямой наследованиелара суох. Ол аата ийэттэн оҕоҕо, аҕаттан аҕаҕа сүрүннээн хайаан да бэриллэр диэн буолбатах. Наследственность оруолу оонньуур эрэ диэн буолар. Ол аата аймахтарга баар буоллаҕына, кэлин эмиэ оҕолорго, иһиэннэргэ эмиэ баар буолуон сөп диэн. Ол иһин биһи наследственноһын ыйытабыт. Кимиэхэ итинник ыарыы баарый, аймахтаргар ийэн өттүнэн, аҕан өттүнэн диэн эмиэ ыйыталаһабыт. Оччоҕуна биһиэхэ үлэбитигэр эмиэ чэпчиир, диагноз туруорбутугар эмиэ чэпчиир. Ол иһин киһи бэйэтин дьонун билиэхтээх. Ревматологияҕа баһаҕа иһэригэр 2005 сылтан маҥнай генно-инженернэй базисный эмтэри туттан саҕалаабыппыт. Бастакы эмпит Ремикейтин этэ. Билигин уонтан тахха көрүҥ эмтээхпит. Сыл аайы былырыын холобура 2 сүүрбэккэ сыллаахха үс саҥа эм кэлбитэ. Быйыл буоллаҕына эмиэ саҥа эмтэр кэлиэхтээхтэр. Сылын аайы саҥа ити сыаналаах генно-инженернай эбэтэр таргетно-синтетическэй сыаналаах эмтэр эбиллэн иһэллэр. Ол иһин билигин биһим ыарыһахтарбытын көннөрү синтетическэй эминэн эрэ буолбакка, генно-инженернэйинэн эмиэ эмтиибит. Ол иһин бэйэбит регистрдаахпыт, хас киһи оннук кэмгэ сылдьыбытай, ханнык кэмгэ сылдьыбытай, төһө эппиэттиири, эппиэттээбэтий диэн кабинет антистокиновой терапии ону кэтээн көрөр. Республикаҕа барыта икки кабинет баар, икки отделение баар. Ол курдук хас биирдии отделение кабинеттаах. Биһиэхэ манна ЯНС-га эмиэ 2020 сылыттан, декабрьтан иккис кабинет арыллыбыта. Хас биирдии кабинетка ревматолог быраас олорор уонна оннук эмтэри ылар ыарыһахтары кэтээн көрөр. Бу 2023 сылга маршрутизация суруйан билигин бирикээс таххыбыта. Ол маршрутизацияны хас биирдии балыыһалар, хас биирдии поликлиникалар Куоракка эрэ буолбакка, туох баар оройуоҥҥа республика үрдүнэн билэллэр быраастар, сэбиэдиссэйдэр, начальниктар билэллэр. Ол маршрутизацияны республиканы территориальнай икки отделениенан аҥаардаабыппыт. Уус Алдан Ярковыга киирэр диэн, Мэҥэ Хаҥалас Янцыга киирэр диэн. Ол курдук, ол маршрутизацияны көрөннөр, быраастар бэйэлэрэ ыарыһахтары уһуртараллар телефоннаан. Ыарыһах бэйэтэ звоннаан мин киириим этэ диэн баҕа санаатынан киирбэт. Хайаан даҕаны направлениелаах буолуохтаах, терапевка тиийиэхтээх, терапевт буоллаҕына көрөн диагноз туруоран эбэтэр урукку диагноһын билэр буоллаҕына уоннаан маннык ыарыһах баар, маннык диагнозтаах диэн уочаракка уһуруттарар. Ол уһуруттарарыгар биһиги анализтарын ыйыталаһабыт, хайдах состояниелааҕын ыйыталаһабыт, хаһан ыалдьыбытын. Онтон көрөммүт ыарыһах ыарыыта күүстээх диэтэхпитинэ эрдэ ылаһатыбыт. Эбэтэр олоҕор кутталлаах диэтэхпитинэ түргэнник ылабыт. Туталыахпытын да сөп. Онтон ыарыыта урукаттан биллэр, кини бэйэтин көрдөрүнэ киирэр, хайдах состояниелаахпын диэн планово кииринэ буолата кэтэһэ түһэн баран уочараттаан баран. Ол иһин терапевтар, ревматологтар хайдах уоннаан быһааралларыттан наһаа улахан тутулуктаах уонна направлениены уһуруйалларыттан эмиэ хас биирдии анализтарын, рентгеннэрин, обследованиеларын көрөбүт уонна сыаналыыбыт. Төһө түргэнник ылыахпытын нааданый диэн, төһө түргэнник кини көмөҕө наадыйарый диэн. Ревматологическай ыарыһахтар эрдэ тутатына диагноз туруорбатахха, тутатына эмтээбэтэххэ сороҕор түргэнник инбэлиит буолан хаалыахтарын сөп. Ол иһин бириэмэ биһиэхэ улахан оруолу биэрэр. Аан бастаан ханна эмит ыалдьар буоллаҕына, эбэтэр сылайар буоллахтарына, кинилэр бу качество жизни дииллэр да билигин. Мин качество билиҥҥи олоҕум качество мөлтөөтө доруобуйабыттан диэн саныыр буоллаҕына, бастакы утаа терапевка тиийиэхтээх. Терапевт буоллаҕына кини быһаарар туохтан буолуон сөбүй эбэтэр туохтан бу билигин ыалдьыбытый диэн. Киһи аан бастаан поликлиникаҕа обязательно медосмотр барыахтаах. Сороҕо медосмотрга сырыттахтарына ыарыыны булан ылаллар биһиги ыарыыбытын терапевтар. Билигин терапевтэр үчүгэй бааты диагноз туруораллар. Эрдэ это своевременная диагностика диэн дии. Эрдэ диагноз туруоранна биһиэхэ эдэр оҕолору ыыталлар. Тоҕо диэн ревматологическай ыарыһахтар аан бастаан хаһан ыалдьаллар, эдэрдэхтэринэ ыалдьаллар. Ревматизм диэн урут баар этэ. Билигин да баар, көстө гынан баран ревматизм уонна ревматоидный артриттэн тус-туспа ыарыылар. Ревматизм диэн холобура ангина кэнниттэн ыалдьаллар, ол кэнниттэн ол ангина сүрэхтэригэр оҕоссор, сүрэхтэригэр оҕустаҕына порок буолаллар, приобретенный порок сердца диэн. Но билигин антибиотик бириэмэтигэр ол ангинаны кыайдыбыт диэн буолар. Билигин оннук ыарыһахтар аҕыйахтык көстөллөр, ирдэммит. Онтон ревматоидный артриттэн атын ыарыы. Ревматизм буолбатах ол, ароматиз диэн буолбатах. Ревматоидный артриттаах ыарыһахтарбыт элбэхтэр эмиэ. Билигин ревматологическай пациеннар хаһан ыалдьан саҕалыыллар диэн вопрос дии. Киһи сааһырдаҕына буолбатах. Киһи сааһырдаҕына артроз үөскүүр. Ол буоллаҕына системнай аутоиммуннай ыарыыга киирсибэт. Вот сааһырыы бэлиэтэ диэн буолар. Онтон ревматоидный артрит, спондилоартриты, васкулиттар ити барыта эдэр саастан саҕаланаллар. Сүрүннээн 10 саастан 35 дьордун хааска кэллэ. Хаамы үлэлиир үгэннэригэр хаҕаланар. Онтон биһиэхэ хойутаан кэлээччилэр эмиэ бааллар. 6 7 8 таһаастарыгар сорохторго биирдэмит диагностары турбакка сылдьар буолуон эмиэ сөп. Дьиҥэ онтон ыйыттахха, кэпсэттэххэ ыалдьыбыттара ырааппыт буолар. Сүүрбэ, 25 саастарыттан. Уруккутунааҕар бу бүтэһик сылларга итинник эдэр оҕолору терапевтар элбэхтик ыытар буоллулар. Ол аата эрдэ туруорар буоллулар диагноһы. Ол иһин биһиэхэ эрдэ ыыталлар, биһиги эрдэ эмтээн саҕалыыбыт. Төһөнөн эрдэ эмтээн саҕалыыбыт, оччонон прогноһа үчүгэй буолар диэн. Инвалидностька тиийиэ уохтаах диэн. Туох баар холобура ити системная красная волчанка, склеродермия, Шелгрен, ревматоидный артрит, спондилоартрит диэн биричиинэтэ тугуй диэн ылан көрдөххө, биричиинэтэ биллибэт диэн. Билигин даҕаны. Ол гынан баран хас да теория баар. Биирдэстэринэн стресс буолар. Эмоциональный, психоэмоциональный стресс, ону таһынан физический стресс. Физический стресска тоҥуу хатыы эмиэ киирэр. Ыарахан үлэ эмиэ киирэр. Ол иһин хас биирдии биһиги ыарыыбыт элбэх причинаттан үөскүүр диэн буолар. Ол иһин тыйыс условиябыт эмиэ улахан оруоллаах. Бу отделение 2019 сылга бастаан терапевтическое отделение диэн этэ. Онно 10 койка ревматологическай баар эбит этэ. Мин манна 2022 сылтан үлэлиибин. 2022 сылтан терапия отделениетыгар 20 койка ревматологическай оҥоһуллубута. Киириэн баҕалаах киһи элбэх буолан, уочараппыт уһаан, бу быйыл туспа ревматологическай отделение буоллубут. 2023 сылтан 36 койкалаахпыт. Кэнэҕэски улаатыннара эмиэ санаалаахпыт. Республика үрдүнэн барыта холбоон муҥутаатаҕына, бу ковид улахан суох кэмигэр муҥутаатаҕына 85 койка баар ревматологическай. Дьиҥэ круглосуточный профильный стационар койката элбээһинэ үчүгэй буолбатах. Бастакы причинэтэ тоҕо үчүгэй буолбатах диэн. Ол аата первичное звено арыый мөлтөхтүк үлэлиир буолуон сөп диэн. Поликлиникаҕа ревматологтар тиийбэттэр диэн. Төһөннөн амбулаторно поликлиника ревматолог элбэх, оччоннон стационар койката аҕыйахтаах диэн. Уонна иккиһинэн ыарыы элбэх. Ревматологическай ыарыы элбэх. Республика үрдүнэн буолбатах, аан дойдуну дойду үрдүнэн барытынан. Ол гынан баран быраастар тиийбэттэр. Республика үрдүнэн буолбатах, аан дойду үрдүнэн барытыгар ревматолог тиийбэт. Бу отделениеҕа үс ревматолог быраас баар, биир сэбиэдиссэй баар, мин, уонна биир антицитокиновый кабинетка биир быраас олорор эмиэ ревматолог быраас. Барыта холбоон биэс ревматолог үлэлии сылдьабыт. Бу ыарыынан ыалдьыбат туһугар бастаан ичигэстик тыҥна сылдьыахха наада. Уонна үчүгэйдик аһыахха наада. Эти, үүтү, бэйэбит урукку аспытын аһыахха наада. Стресс аҕыйахтаах. Ити особенно дьахталларга. Дьахталлар оҕолонон баран ыалдьар идэлээхтэр хороҕор ити. Особенно системно красная волчанка диэн. Ол иһин оҕоломмут дьахталларбытын харыстыахтаахпыт, көрө истэ сылдьыахтаахпыт, аймахтар көмөлөһүөхтээхтэр. Билиҥҥи үйэ кэмигэр, стресс кэмигэр сүрдээх ыарахан буолар эдэр дьоҥҥо. Ол иһин эбээ, эһээ көмөтө эмиэ наһаа наада буолар. Досмотр барыахха наада, сылга биирдэ, эбэтэр иккитэ. Уонна аспытын, үүппүтүн көрүнэ сылдьыахха наада. Билигин буоллаҕына медицина дьиҥэ наһаа хайдан турар, ону туһаныахтаахпыт, витаминнэр элбэхтэр. Оҕо ийэтин иһигэр сырыттаҕына, ийэтэ үчүгэйдик аһыы сылдьыахтаах, витаминнэри иһиэхтээх. Гинекологтар суруйаллар фолиевая кислота, ядомарин, кальций, витамин бөҕөтүн суруйаллар. Ол витаминнэри иһэ сылдьыахтаах. Тоҕо диэн киһи үөскүүр кэмигэр уҥуоҕа онно уже как тутуллан кэлэр диэбит курдук. Ол иһин биһиги бу тыйыс условиябытыгар витамиммит эрэ тиийбэт буолбатах, эппитим курдук микроэлемеммит тиийбэт. Ол кальций буолар, йод буолар, фтор буолар, хаамай наадалаах микроэлеменнэр уҥуохха. Олорбут манна хахыһыгар аҕыйахтар. Ол иһин аспытыттан эбии витамин иһэрбититтэн наһаа тутулуктаах. Ол гынан баран витамин иһин биир эмп курдук буолар. Ол иһин бэйэҕит санаабыккытынан таайан көрөн истэххит, быраас санаабытынан иһиэхтааххыт. Күндү көрөөччүлэр, бэйэҕитин харыстана сылдьын, чэгиэн, чэбдик буолуҥ. Дьокуускайдааҕы комплекснай медицинскэй проблемалары чинчийии научнай киинин стационарыгар үлэлэригэр толору бэриниилээх, саҥаттан саҥаны ааҕан, көрөн-истэн билэр эдэр быраастар үлэлииллэр. Василина Васильевна Никифорова 2016 сыллаахха Иркутскайдааҕы медицинскэй институкка ревматолог-быраас идэтигэр первичнай специализация үөрэҕин ааһан, дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөстөрбүн диэн соруктанан үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр быраас. Сүһүөх ыарыытта бэйэтэ элбэх баҕайы нюанстардаах буолла дии. Киһи уонна ыарыыта элбэх ревматоиднай системнай ыарыылар. Ону дифференцировкалыыр, лечение подбирайдыыр, хас биирдии киһи бэйэтэ остуоруйалаах, барыларыгар по стандарту ыллыҥ даҕаны биир эминэн эмтээбэккин. Каждому нужен индивидуальный подход, онтугата интэриэһинэй баҕайы. Уонна Пациеннар эмтэргэ атын-атыннык эппиэттииллэр. Кыра сааспар билэр этим. Улаатан баран медицина өттүнэн барабын диэн. Аны точно быраас буолам диэбэт этим. Медсестра или быраас маннык кыра сылдьан тетям булан скорайга үлэлиир фельдшер этэ. Ньурбаҕа хас да сыл үлэлээбитэ. Ону үлэтигэр баран били көрөөччүбүт хайдах үлэлииллэрин. Наһаа интэриэһинэй буолааччы. 2006 сылга оскуоланы бүтэрбитим. Онно үчүгэйдик били ЕГЭ экзамен диэн хаҥа кэллэҕэ дии. Ол онно. Аны как раз по баллам биология мин үчүгэй буолан мединститукка киирэн хаалбыт. Алтыс курс кэнниттэн интернатура ааһабыт. Ону терапияны талбытым мин. Интернатура по терапии. Ол онно сылдьан били по больницам үөрэнэр буоллахпыт дии. Хас даҕаны специализациялары көрөбүт. Общай буоллаҕа дии терапия диэн. Ревматология, кардиология, пульмонология. Оноробуна интернатуралы сылдьан Яркыбыга тиийдэхпит дии интерннар. Онно биир эрэ отделение бар Яркыбыга. Аха онно быраастары көрбүппүт. Осмотрун бэйэтин бастаан сөбүлээбитим. Сүһүөх хайдах хамсыырын бастаан көрдөрбүттэрэ. Үөрэтэллэр бу. Сүһүөхтээх дьону хайдах көрүөхтээхпитин. Онтон диагнозтара интэриэһинэй баайы буолан тахсыбыта. Не только били сүһүөх эрэ ыарыһах буолбакка, заболевание соединительной ткани диэн бар. СКВ, системная склеродермия, ол геморрагическай васкулиттар, олар эмиэ интэриэһинэй баайалар эбиттен. Интернатура кэнниттэн терапевтаабытым участковай үһүс поликлиникаҕа. Ол онно наһаа үчүгэйдик 16 сылга предлагайдаабыттара ревматологка үөрэнэҕин дуо диэн. Ревматолог быраастар аҕыйахтар буоллаҕа дии. Ну как раз ревматолог быраас наада диэннэр онно үөрэ-көтө баран үөрэммитим. Онтон поликлиникаҕа үлэлээтэҕим дии бастаан ревматологынан. Онно пациеннары амбулаторно көрөр уонна стационарга эмтиир диэн атын. Стационарга более углубленно көрөҕүн пациены. Уонна диагностика ҥин барыта бээҕэр баар буоллаҕа дии. Онтука үчүгэй. Уонна уже окончательный диагноз туруоран баран таһаараҕын пациеҥҥа. Холобура, поликлиникаҕа предварительный диагноз турар, а стационарга окончательный. Онто үчүгэй. А так научнай өттүнэн биһиэхэ били ассоциация бар нейродегенеративных заболеваний ЯНЦга. Олор составтарыгар киирэбин. Как врач-ревматолог, он эти командировкаҕа бараллар экспедиция по северным районам. Онно сылдьыһабын. Уонна онно именно сүһүөх ыарыһахтары көрөбүн. Уонна били бэйэбит эркиллэрэбит. Показания бар буоллаҕына. Экспедиция кэнниттэн барыларын анализтыыбыт. Хас киһи кэлэн барда, итилэртэн хас чүөчэ, хас дьээдьэ, средний возраст какой. Анкетирование оҥорооччубун, били ыйааһыннарын көрөбүн, хайдах аһыылларын ыйытабын. Оннук курдук примерно бэйэбэр статистика оҥоробун. Системнай ыарыылар эбэһээт наследственный диэн буотахтар. Фактор наһаа элбэх. Холобура даже стресс, киһи улаханнык күүскэ сылайдаҕына, тоҥноҕуна, даже били ыйааһына күүскэ халбаннаатаҕына, уонна бу климаппыт загрязненный воздух да, халгыммыт холобура кирдээх буоллаҕына, ол онтон барытыттан тахсыан сөп. Элбэх баҕайы инфекциялар бар буоллулар. Билигин ковидная инфекция элбээн ыарыыдаҕа тутаҕаста дии системный. Онон ковидный эрэ буолбакка кишечная инфекциялар, стафилококки, стрептококки, они везде бу. Олар провоцируйдуохтарын сөп. Чөл олоҕу тутуһуохха наада, бастакыннан. Аскытын көрүнүҥ, ууну үчүгэйдик иһэ сылдьыҥ ыраас уу. Уонна бэйэҕит санааҕытынан эмиэ күүстээх, үчүгэй настройдаах, сырдык санаалаах буолуохха наада дии саныыбын. Уопсайынан киһи позитивный буоллаҕына, ыарыыны даҕаны били туохтук аһарынар дии, чэпчэки соҕустук. Быраас үлэтигэр эппиэтинэс эбэһээт наада. Тулуурдаах, токкуйдуохха наада элбэхтик, ыксыахуохха наада, үөрэнэ сылдьыахха наада. Бириэмэ уларыйа турар, клиническэй рекомендациялар эмиэ хаҥаттан хаҥа тахса тураллар. Уонна в ногу со временем сылдьыахха наада. Атын быраастары кытта кэпсэтэн, атын балыыһалары кытта доҕордоһон, контакт булсан, инновация, открытие олору кытта эти научный конференцияларын оннуктарген сылдьан билиэххэ сөп элбэҕи. Оннук активно сырыттахха, Эппиэтинэстээхтик, ыксаабакка налыччы барытын толкуйдаан, дьон үчүгэй быраас буолуохха сөп. Үтүө санаалаах, дьоннору аһыныгас. 2021 сыллаахтан антиситокиновай терапия кабинета үлэлиир. Онно маршрутизациянан геннай инженернэй эминэн эмтэнэр пациеннары кэтээн көрөллөр. Балыыһа киирэн эмтэн эмтэнэбин куруук. Бу үһүс сырыым холобура. Наһаа үчүгэй балыыһа уонна үчүгэйэ диэн бу балыыһаҕа олох да научно үөрэтэллэр, эйин көрөн-истэн, наблюдайдаан наһаа үчүгэйдик эмтииллэр, томтууллар уонна биир ырыынан бүппэккин, кинилэр кэтээн көрөллөр эйигин. Онон кинилэргэ махталым муҥура суох. Холобура быһырыыга киирэммин эмиэ наблюдение бара сылдьабын, уҥаҕа бөҕөргөтөр, ол өлбөт мэҥэ уутун курдук онно тэҥнээх укол ыламмын астына сылдьабын. Ревматология салаатыгар передовой үрдүк технологичнай эминэн эмтээһини таһынан физиотерапияны, массааһы, лечебнай физкультураны аныыллар. Эбиитин анал лекциялары ааҕаллар. Ревматологическай туохтары барытын оҥоробут, неврологическай тугу эмэ оҥоробут. Хөбүлүүбүн, короче, идэбин, ылталбыт идэбин хөбүлүүбүн. Бу массаж пациеҥҥа тугу биэрэр дии саныыгыный? Онтон пациеҥҥа энергия биэрэр буолаадьы, хаан сүүрүүтүн тохтотор буолаадьы. Мин ревматологическай үлэлиир буоламмын үксэ суставной биэхтэрэ артриттаах дьоннор кэлэллэр буолаадьы. Конечно, воспалительный тохтор ыарахан баа буолар буолаадьы. Онтон эмтэнэн тахсалларыгар уже настроениеҕа көтөҕүллэр, эмтэниэхтэрин баараллар. Саха сиригэр ревматология хайысхатынан науканан дьарыктаныахха наада. Янцыга биһиги ону саҕалаан эрэбит. Тоҕо диэн хас биирдии ыарыыга, хас биирдии региоҥҥа, нэһилиэнньэҕэ ыарыы араас-араастык барар. Хайдах сиргэ олороргуттан, тугу аһыыргыттан, омуккуттан эмиэ тутулуктаах буолар. Биһиги манна Саха сиригэр ону чинчийэн көрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол кэнэҕэски эмтиирбитигэр, дьоҥҥо туһалыырбытыгар наһаа наадалаах буолуо дии саныыбын. Дьокуускайдааҕы комплекснай медицинскэй проблемалары чинчийэр научнай кииҥҥэ хотугу экстремальнай условияҕа олорор киһи этин-сиинин чинчийии үлэтин утумнаахтык ыыталлар. Бу киин биир сүрүн соругунан медицинскэй наука ситиһиилэрин республикаҕа тарҕатыы буолар. Стационар ревматология салаатын бары үлэһиттэригэр дьон-сэргэ доруобуйата тупсарын туһугар сыралаах үлэҕит таһаарыылаах, үрдүк ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаанан биэриибитин түмүктүүбүт.